Juri ko, andom do nama video re ape man koa ela daram. Video juri ko nilka aba kana, chi uruke re esu duku ge da. Abu e ho somaj re na barting. Ho somaj re hone te hapanum te hon. Huyon ko pura bahut otyachar hoba tana. Ala juri ko nina recently nen tenaen June 12 tarik rea ghotona tana. Nina juri ko Hatibari area Pad Mokodo mido atu mena. Nina Bodoga post re seno tana. Ala Tato area re huju tane. Lo ko abu e Koronjia, thana Koronjia. Nina mindo Hati Mokodo atu nutum bu ayum kege. Enre Lalmon Soe mindo mente minaya, aya hontera Rani Soe. Umer 10 sal leka hoba. Ando en hapanum 8 tarik re missing ena, means nen June maso re. 8 tarik re missing ena, missing ena jenti ko khobor ko ko emba keda. Tapore 12 tarik ki ko nam ki, mane missing 4 din bad re nam ki ko. Enche nam do juri ko nam ki ko, goe te ko nam ki, goe te ko nam ki jete bele ando police station re ko FIR ko em keda en bisoy te. Ando na police ko sei thari kate neyay kako em tana. Inamen Pahad Mokod haturen hoko dilang hujuten 3 tarik re miyen dunum ko dukiya tana. Nenre abu sabin haga misi ko ho somaj re jeti ke bu tain tene nen disum do mena bu sabin ge inta bu bitana. Ando nen Rani Soe, chi Radha Rani Soe, ai chilke te neyay nameka. Ando somaj re chilke abu neleka hon era kolo chi undi koi ko nika bhul ka hobaoka mente abu jodi nika gebu hapana ende do na Rani Soya jo obosta misingyan pore nelkibu aya obosta chilke ena, chilke goe rena ena, na uruke re but dukho ge adao tana. Mente enre ko ol tara chi neleka Hatibari area re chimin kare te chimin chilke ghotona hoba kana, enre hiseb ge banoa mente ko ola kada. Adan ge abu Hatibari mendo develop jaga. Mendo dam bai ene, koni kadan mena, diri daru mena, bir buru mena. Inka jodi abu nika adibasi ko mente ne nika otyachar hoba, ende do but duku riya kaji tene. Ina men juri ko nen video pure te pure bu share ya. Ando Radharani chilke nyay nameya sei dongore ina men sabin bu nen Ho somaj re jetike mena bu sabin denga bu emeya. Okoy ko jodi en japa re mena bu, endo 3 tarik sure bu betan ka. Añ pae te ape ini ardas mena. Nen video pure te pure share pe.